Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman rajut semuanya? Semoga sehat-sehat selalu ya. Untuk kali ini, Missy Zafira membuat tutorial yaitu strap mask, sekaligus bisa digunakan sebagai konektor masker. Bagaimana langkahnya? Kita perhatikan bersama-sama sampai akhir. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu ya, agar lebih mudah mendapatkan video-video tutorial dari Missy Zafira yang lainnya. Di sini saya menggunakan benang polikilap dan juga hakpen ukuran 5. Untuk langkah awal kita buat slip knot, kemudian diikuti dengan 14 rantai. Setelah mendapatkan 14 rantai, kita slip stitch pada rantai yang pertama. Lima rantai. Kemudian pada rantai ketiga kita isi dengan 1 double crochet. Nah, di lubang ini kita isi dengan 5 single crochet pada double crochet. Kita lanjutkan pada sisi satunya dan benang kita taruh di bawah ya. Pada sisi ini kita isi juga dengan menggunakan 5 single crochet. Slip stitch pada single crochet yang pertama. Jadi untuk lingkaran ini kita isi dengan 10 single crochet ya totalnya. Kita lanjutkan dengan membuat 7 rantai. Kita buat triple crochet knot finish pada rantai kelima. Sisakan 1 lilitan. Masih pada lubang yang sama, kita isi dengan 1 double crochet knot finish. Sisakan juga 1 lilitan. Selanjutnya triple crochet knot finish. Dan selanjutnya 1 double triple crochet knot finish.
Di sini terlihat ada 5 lilitan ya, kita buang semuanya. Dan 1 rantai. Nah, pada triple crochet ini kita isi dengan 6 single crochet. Begitu juga dengan triple crochet yang satunya, kita isi juga dengan menggunakan 6 single crochet. Kita lakukan langsung secara melingkar ya. Sekarang kita isi bagian tengah, yaitu bagian double crochet. Kita isi dengan 5 single crochet. Di sini sudah terlihat melingkar. Kemudian 1 rantai kita balik. Pada tiap-tiap lubang single crochet yang sebelumnya, kita isi juga dengan menggunakan 1 single crochet pada masing-masing lubang. Setelah semua lubang single crochet terisi, kita slip stitch pada single crochet yang pertama. Satu rantai, dan pada double triple crochet ini kita isi dengan 3 double crochet knot finish, kemudian 3 triple crochet knot finish,
dan 2 double triple crochet not finish. Kemudian kita tarik benang di setiap 2 lilitan. Sisakan 2 lilitan benang, kemudian kita balik arah hakpen. Sama seperti sisi satunya tadi, kita beri 3 double crochet not finish. Tiga triple crochet not finish dan 2 double triple crochet not finish. Kita tarik benang di setiap 2 lilitan. Langsung kita tarik benang melalui 3 lilitan. Selanjutnya 5 rantai. Skip 2 rantai dan pada rantai ketiga kita isi dengan 1 double crochet. Nah, pada lubang ini setiap sisinya kita isi masing-masing dengan 5 single crochet. Slip stitch pada lubang single crochet pertama, (58 rantai),
skip 2 lubang, dan pada rantai ketiga kita isi dengan 1 double crochet. Kita buat bentuk love pada kedua sisi ini. 1 rantai. Nah, pada sisi kiri kita isi dengan 2 double crochet knot finish. Selanjutnya 2 triple crochet knot finish. Dan 2 double triple crochet knot finish. Kita tarik benang di setiap 2 lilitan. Sisakan 2 lilitan, kemudian kita ubah arah hakpen, jangan sampai lepas. Sama seperti sisi satunya tadi, kita buat 2 double crochet knot finish, kemudian 2 triple crochet knot finish, dan 2 double triple crochet knot finish. Kita tarik benang di setiap 2 lilitan. Sisakan 3 lilitan benang, kemudian kita tarik melalui 3 lilitan tersebut. Untuk satu bagian sisi sudah selesai, kita buat 1 rantai dan kita potong benang. Buat 1 kali lagi dengan langkah-langkah yang sama untuk bagian satunya lagi. Sekarang kita buat untuk bagian caspernya. Kita gunakan slip knot. Posisikan benang di bawah rantai. Sekarang waktunya kita menyatukan dengan menggunakan single crochet sebanyak 6 kali.
satu rantai, kemudian kita putar. Pada kaki single crochet sebelumnya kita isi juga dengan menggunakan satu single crochet. Satu rantai dan kita slip stitch melalui belakang pada single crochet yang pertama. Kita potong benang dan rapikan menggunakan korek api. Kita pasang untuk kancingnya dan juga manik-manik. Nah, jadinya seperti ini ya teman-teman rajut. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu untuk mempermudah mendapatkan video-video tutorial dari Messi Zafiran yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.